Dinong nalambot malilut, dai nang nalagu, dai nang naburujud. Buas sama tadi kononmu awanakmu. Tangis minyak narining bilas nas no halo padu pakam yoto. Alai maharwa na pinaima. Nanti hamu akan aginami. Katanya kena itu roman telepon. Buhau bariraina korla ni sinawati. Lausau mau dibunuh kena itu riba memutu roha molomoti. Terlalu mau bimadison. Karena marukar sidang ulok kami. Pada ujaran melakukan dinamanya di roha. Ngadi hata hotel bulangin wani nak diseditas. Postur hakka. Unang be mana tak kita mangiring kita tubuh di mana tak kita tujuh. Roha cara muna. Asal uliring gelas rohani Bapak Udo. Unang be marsa imana. Langsung meniru akak kelenga. Ada anak orang punya lomon itu hati kamu. Unang gabe asa kiji ngoluna. Karena cara kami biha mudah karena ulina ringga. Ada duko kami be. Ada tunggu habi yang mudah. Jadi ini kelas bunga. Sian hamil terlumumi mah. Dinopar do budabi sampai matang gandar. Hahani day nahon. Tumaru pebo kami di son. Otik susah dia. Kamu akan ada do nama ngajari hani. Tidur nanti nopo dari manis sampai anak otik susah dia. Nabuah sahat kami. Pita-pita nami mantu amat tanah mertua di batama nama ngohi pasu-pasu. Matutu. Masorohan nami. Pinapataruhan anak dua-dua. Keinganan pas satu binani. Uli enggam matutu tujuan. Terlalu mobil mari kamu akan dinami. Karena pola amat dia dengan dia rasa di lemon. Yang kita tahu si asli si cik. Osro hakku. Karena gawe aduh kata-kata terlambat kasih aja. Akan nami mata mana manggogi saluhuna dia pulau perto pasawur majuan ni dia nawon. Betul. Orang sofa sangat kami, pasal kami matiki bagi nami rak. Aduh go sifat kamu otik susah dia kamu atau orang pasangan kamu juga. Saya hati nama. Jadi kurang. Di hari Natal di bayar kami tiga pasukan yang mengadiak jeleng ini jodoh asal mata nomor 2 debatannya nama masuk otik susah dia sifat atau kami dunia sida. Baik mah nak opar, tusi. Kalau boleh agak apa gerak kuai, nak pesawat majuan, anggoro anami, mudo, agak-agak. Baik. Stop.
gaganjang si Toro Rabu agia marite gajang mau ngeri ko para niderangon torok nang dohok pinoparak potik sesadia nahu batu bahani ulus negajang si Toro Rabu sangot dan nami mamasuk-masuk dapat sangot katokan ni nama dua nama dok si titi na si gopa golong-golong pangarahutna potik sesadia manak na uli manak na rin kesesadia matangnya kahit atau amat tawa tua di bata saya digogi mayang ko pasok-pasok na jadi ubi kirsongoni mate asa tabak ketiki saya may tatong pasato tula tuwang buru tate maula de mau pasata ni mapartikero tuwang buru at ikuadong biya silohonong muna muna de ma oras itu di kopi asa dirok na dua asa may pakoki bawang patirina hirma tutuntong ginamil itu manang aka pamoman ito yung mabuhi ada ni parsa humatuon ni inang namyon tiwog ka muna kanin unos silang buraku dorot ringgit sido suara hidung dua-dua bago na malahang pengadiaga dan turunyan oras mahamin at jalaga kapartiyan di pasok-pasok marsika madiha muna hula-hula nami dohok pariban nami na amangalian manhindi doon dyan ito lang nagsukot ay napulit ang ako'y sakot dari balia ang sudat ada tuhuk pasahakot hula-hula nako'y magbayanon na susaya alani ay rumahami marsok hula-hula muna satu kito bang baru
sopan nami ini sesuatu yang itu pas aton nami uli adalah semaruh hamun ada nami so di madidoro pasah Iyo pasaan patong tong mau isoda olo iyo olo mo so tiap borasi jadi soni mate sahak bayak kana udi sahak bayak kana dingani panjang nami tu di bata olo setiap orang itu apa seru hamona mau dia ke sangat lumubin bapak sahabat sadu betul dua juga asal pasok hari itu beretor pahatuk orang pahatuk masih ada kalau yang ada deh kami tahan itu mata tua di bata 7 tahun kalau dia mau sikat di daun di sikat di radingkan lumubin itu dia mau penggabian dua nandok parorasan di bagian seperti kianon di pasar batuan di dahinangong di botol anyon baru pak maasi rohong di rohani di batang di pasok-pasok masa luda dia kena diulah di tangan mula nakok kamu dulu dapok apa kena lomang tua itu 2 tahun white natio mau lu tuh para tu dia kamu bangalaka sudah masa kena diulah di tangan mula di pasok-pasok Tuhan dapok sama padohan di dalam tuan namandok asal binati ko kujurin na tululun ni katiyan tu dia amo na mga laka kaberekku so ni nang doa ka pa ko nami on tusima dabo ta pangomoan asal maritiasi dolong ni rohani lebata di paso-paso mahamuna di ramoti mahamuna di leo mahay pason di leo marok dia kaganjang ni umur asal dapat sama padohan ni nama tuan naman do asa tung timboy na diyang ni rumah kutimbuan batok diyang ni sopo nung nagabi may imoto nami on saur batua alai kita nabi kau kata bertua dia bata kung gabi mau bersogod di akabok paranda saat lumobi siga jamumur nakdo sinoro inopa asal yang sidang bertua perlindungan di dengki nama mau debata si tua horas mahamu saluhunda di marorot noaik beu pasarta ni bang akal utok nabi bahar bukir asal firman mapok kibol tol pasalongan firman to timuna saluhunda luju-luju mayaka pasamotan bata pakai ba ilo horas masuk di ate ban masuk di sudah itu apa apa kau pakai ilo dia baru mau ilo oke mak ilo sudah baik sudah oh lo baik tuh dulu ilo oh lo baik nabi siapa pun batu kita horas semua kamu bisa nama horas oke mak mudah mau bere iyo horas mak baik jalan akan tulang nih jadi anak baru nanti baru ahok iyo oke dah burju sudah deh mau pun luar biasa dong ade iyo jadi Sony mamang baru si boto dan si boto hukum doa muna mau hami hula muna tulang muna sudah marang doa dia ke paribang muna narong bison masih itu rohan kami rohangu marsomba pada waktu kami hula muna uhud mardoa bunga di mereka muna jari-jari nami walaso kami dah saya ulang disi ibu kamu juga nama saudara lumumi ma'aik na diyo tago di toloran di seluruh na amang baru nasi tutu nang doon dia kabadayan namin marahidi asa dia bita-bita namin tomata martua dia bata asa di sahapong ba dia yang kanaw di nadengga di sahapong kaya kamasok-aso asa di dok dihata ni nagatua na matok asa pamuras lang na dudagin saudara matok dubuhi si Manili ka panahili matok si Maniak huli-huli bita-bita namin matua martua dia bata asa tusang karmen na poreng tulubang matok sa dua horas mahamuna sa luna dia kamamuro namin gabi na ni ulang muna simur ng doot papa ng muna asa balik kami na pagabi ito bunda ko sinaruan arit na pagabi na marulang muru takas na lauli tinggal kita masih mau luluan asa naman pasok perdohan ni naman tuwa naman daw asa bago na marato dia gata tirobian horas mahami naman jalo di sa luna sa pamunay lumobi ba di Diyo na bersaudara suwag-suway ng doon ay na Diyo nagtugan na nama dia magborugo na makalian tuwa hubuhi kami mamagboru kaya di mau natin amang pati namin ibaligin o yang ko ay Diyo
di parapat do yang bahuta panahatan. Badamang masih tiyo-tiyo, tas padong mo matuwa sa atas. Soalnya ini kan soal katulang yang si jabat hula-hula nomor 3 tuhut tuntik rumah mula nami mana-mana mo opong nami tuhut si batuan nami bandamang musik na pabartuso maradupok kamuna alay tungido pena boy di buah nakana opung muna dohorom mai sok katarina dua asapirin na haratok pining tonggi haratok tugu pir matok pini hamuna sudah keluarga tininggal honi boton ameon dulu-dulu ke dalam di golu asas titik mai sigompa kolang-kolang pangarahukna tuk songoni behar bebir na gino na kepumon debatama marumpak godang pasu-pasu marhidai mamang baru naik pasahaton nami mah opartu nang tatai na tuari diri aja manang di pangarapotan ulus ditoro rapu ulus gagajah alane akamang baru lunga sedus berwatai lima mah naik pasahaton nami ida tulah alay takas do boto hami dua ronggo pahpunami tubuni kaporo nameon boto nameon baris mana dua huwek kami sada manotu pahupu sian anak ada pahupu pangguari di mana anda pahupu sudi tolu lihat pukoto do piga tubuni na porku nahinan alaina roi tongko bereng tanganong hola nakalai kodo lai buanai hasida ma pato tahu tu siasatan gabe malak kamuna gabe ulus sitoro rapu mahami songon hite di pasu-pasu nami tu maupun namion baik mana patusi dunia baik dunia lihat teman Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya.
Tapi naro bahasanya ke masuk-masuk Pak. Oh, sada sorpe matur. Oh, alai kami pita kas do widahani. Tang disok kela nami, tang disok puru nami. Alai me na bape tongdo hamu na marang giro ti marang na martino do na te. Oke. Manangat tiga pero iboto nami on do ila nami on dapat tamu mate. Oh, sa kebetulan ay tahun dong mulog sada rolon na. Jadi tasingok tulus long tahatai tongma songon laking perjalanan alai sada usor pilami oh sada nai dus marohamu isu mahamu na marang iyo Terus hampir lama katur. oke jadi songoni mana nami Jangan biar asa udu ti kami di napasa pasu-pasuon baima na obartusi Gak biar songonima atami Tuhan muna asimarohani Tuhan di budian ni naporo namio dapok madihamu songon nilo na dua-dua asat lomak penda silu juang lomak sokola binaboa meng natudia poparan ni naporo namio mangalaka asimarohani Tuhan susima dapok akadalani pangomoan Matutu. Imamang goro dihatani ulus naku basa tamis toro kapu ulus nagajang jalan akhir pa bolo di rohanami niang nungatung na bidangi jalan nagajang alay doon masuk kata ni putra na pertulungan na dua-dua na madok asarigi may ditagan mas may disokri bolo petuk soni ulus ibadan na boy urek kami nakinig tanyang nami tutu hata debatama na mangulun si topi Matutu. sa di suluma sa matubutian tungo pasahat kami adat di pasaur matuon ni naporo namion sa may taliling mangulu luhut kita di ramot ituan so ni mahata siya kami amang boro Mula temadi hamo opung doli opung baru dinatolas hamo marpo guni alaman di bagas tikot ima di parsor matuon ni inanam bagot nomor satu bagot dari dunia Oros mah ni majalot sa pilitot na pinasahap na masikap madi hula-hula namin nama kaya. So limanang ulos si Tanggo Rapo. Perhitian di dalam di pasu-pasu mahamot tanggopu pasatot at napahupo mulot. Asa dito na dua-dua kapag mas bago nomor satu dia kata dulu kan harus mah minamajakon pasikap mahula-hula namin nama kaya. Perhitian dito raja ni tulang nami kona tulang dohot hula-hula na martino dohot turnik neng rumah kami marsopa maradopok kamu raja nami alai bolok ke dina susadia no raja nami dia kasopa nami di uli jadalasma rohani rajai Tuhan
ni gajah tupak ni orang akka peparan ni raja hamu tutu jalas di botoronga dinaroha mu marsopa tuhami dibuat kabodo juhut namar saudara namar dongak kuling-kuling marak holi-holi asima tutu rohana saya pamurna semai itu daging saudara itu bohi si paniak holi-holi akka mangboro taruli rohami tongge dan tio na binawamuna saya tu tio na matutu tuak katiki na magihutong dipudian di botol namion akka dalan ningodu ia tuduruk kamu dapat anakka babagan na Roma tuturuak kamu dapat anak na tio so ini amang baru di namar bunga-bunga tangan nami di bet kamu bunga mastela soro amang baru bolo hame nang akau lemon abuyun minum kopi akan tulang mong aboy marnapura narani dohanon nami masuk katanda dua-dua asapan kono namar halto dulu namar rugian horas mahami huna-hunamu margasi jabat do turnip nama jalo saya marsikak may dihamu dibantu hakta namang area so ngani memang baru tu dia minta musik Bonaniari sirai do sitorus tulong na rubut putar-putar rumah mo raja namin mau lihat mari pungwata alai paslo kami tutungan nila mamuna ng kamang boru ima dinamang gohi goko do muna di pasari maduani na boru nami sa pasar maduani na boru nami akamang boru bubuak kami sama silua nami ima perbuipir sikat dia menamar lutu hata dia menamar lutu asal lutu mapanggabian lutu pakorasan dihamuna marungat tuga tarlumobi nga pinopar ni naburu namin aksor na tuwaw gabi mo po ima taringot tu barbuipir asa piksi pirniton digunak si butong-butong asa pirma po kibahulbol mapagkalongan pirma ton di muna akan marungat tuga tarlumobi nga pinopar ni naburu seluju-luju matong akamang boru na burju bulutuk peson na boy terbuat kami barbuipir sikatnya menamar lutu asa sonatan si tuwa maruhon nami titik mana pinopa hodong berlanggunan Bola kusoni pe kamang boru na bentar buka
kami amat tadi pertama namanya kopi at kapasupasu Matutu. hidup putih mahami taring untuk hatan di perpuipir sika dia kamang guru marhite-hite di haroronami songon nalau mengurusi dagingmu ada mudah hubung kami ulus Gade. bodoh tupe songon ni gunang na hubung kami sadus niruhata di jalan sanas niruhata makatawa Itu. percolo ma ima sian bonan nyari Sirai. oke. Jadi orang lu hubung kami di son ulus di Malekpa atas songon na konsep nobek kami mengguru sada mo ala dua do pinoparina boru namin aksor matuos krismay sagabi baru persanggoman maon tupahoppu sa luhutna tolu sada mai tunamar hamarangi Opa. lima amang boru nami baru sada mati botona Lima. so ini mapartor dingulu sa kamang Mata kope upo. jadi tato rumah tato dina naik pasahatos suri-suri nagacak kami manang ulus itol rabu tupino parina boru nami aksor matuos beda memakondang lahu batu sih sada rohami. Tong masawan ni hasatan yulus tok Halo. Bola kasih tahu sada. Tato rumah mas, tato bos. Halo baik. Baik kamu mampu sih tahu waktu sia sobat satami. Suri nagar jatuh pino parina borurami nafsal batua. Jadi hurasa tok masonya kamang boru asa sawarna teh panggabe perhurasan somo lima tok mabe kau bangara di nate oh ya turun kama dalam satu kasih bergandengan tanganlah hati kami untuk memuji dan menyembah oh Yesus Tuhan dan Rajaku. Rasakanlah saling kasih di antara kami semua oh Yesus Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih
Jadi artinya menutup peroadak sihataon bagat kapal si pujiot. Kita nami may tuamat tali bata saya lihat matutu di budian ni napurna minapsor matuao. Saya dapat ang kapapagan alo makamulamar rumah tubuh atar lumawi mapinoparin na puro. Asa songon hatan si tua-tua marohon namin asa balgay natin di rumah balgam natin na sopo. Nungagami sa rumah tua na puro namin napsor matuao. Saya enggak to kamu kapinopara kana puso. Matutu. Asa rohon namin taringot tulus mana suri-suri nagatan na hupasahan kami. Mula tu pesohnya kamang moruna boy karpatu pahami dalam las gerohata di partikiano saya makali batama nama masuk-masuk asaron nami masuk hata di situ tua titik mana tinopa hodok ngai bail langguna mula tu sohoni pe ulus nagat janna boy hupatu pahami tu hamuna salhuna pinopari na buru nami na absorb matuaw saya makali batama tong ang mani kopi at kapasu-pasuna sinupo di mahami ang mangkul Baru-baru tertolongan firma tututun doy namin na magtulungan sa tuliton di dulu cuma nak apa kamu matutu somani mo sa taruli ulos kita korapo perhatian di pasu-pasu na pinasa mo na tuwak kapahok muna ang di ama binitan ita muna lam dapat dia kapinopar na ya kapahok muna asa dapat somani dito na tuwa perhatian di pasu-pasu na pinasa muna bago naman namarhangton na dia agad at dirudian oras mahami naman talo marsika madi opung namin na mga yan so naripe opung dolyo opung berjuna yang mahami marsok patuha muna molo peholos sa puro jari-jari untuk nagsibadudog belajar namin marpangandu mahamu tapok matuak kaya ay-ari na manghihot pinitanitam yang muna budo kay gabi pertama hamu pasahatok pasangakon kami maraja ni hula-hula so manima dihita po namin hasuhutun asabor hatita pahami imana samarga di hula-hula muna atau muna ipatupahamulo tutu marbunga-bunga dari nami magtitiriti sido suara lo baguro ni sipangano dohot mualtio na tinopani pamaresta nasrohan nami ang kamangguru di palamunay na itong nasrohan nami asa ilo kasi sido-dua may natong mula ni duro inasibahon mangihon ko na kora-kora nasa nabukyo marupok dohot marhula-hula na fokus yan paso-paso ng libatado kami kong mamora kapag kita namin matuangat na libata iparsarmatuan na guru namin na observatuan siya kaya matutuhan usal na pinopara ni paso-paso at libata nabotan ang kapapagan na Roma gabi di hatol mao tao sila sonota tu sugutan na rin pagula namin ang pandapotong kami pahay palumon na uli na dito Rakmay Raja
Ya, ya. Hula-hula nami markasi hobi hula-hula na poso nang doon di hula-hula na martino doon markasi ha ngulong medyo ngulong masyan hula-hula nami markasi hobi raja nami raja bulot sa dapat tayo mo yung kanauli na riko pasat nami patikyan at ang Ang tinong namin siyahan. Pastor Mameke. Masuk tujuh saya lulus. Bicara horas. Jadi itu dia monggor namin itu doon kami semula pesugit. Jala doon doon tubuli yang ngayon narong 2 tahun. Iya betul. Baru bere narong 2 tahun. gabi raja nami Ang baru di kami nakin kami nomor duduk alaga tina boras pirma. Ya soon ibunyak kay natarkin naman kada na milok ang baru ko na mahatan ko. Kini mapok kita baru kasaloman. Kini mato din yang buat kang baru namin justru maka pangubuan. mati Tiari dahulu dari kanon ima di par sari maton ni saur maton na boron kami rodok so kulo na poso ina si hoping tiara ni naturut baru baca si dalam naruh kami na di tahun 2 Oktober gabi raja nami jadi on ma di hamu pinopar di labor na yon ito lot na mulai sa lilingon memang kau di tahun dot alay belum natutuan itu papasuhit eh iya betul nung di hurasahon man nung bubering beto kapainan mo na buro tusin na tonon tinggal dia lauli dia lani dinang jumolo yang na boron manopat tuhatay ang mangido madulay do itoko unang mubaw ng mo sa kapangalaho muna itu aka pudiano masada sa mga program ito kamu kaya namin ang boto namin so ni dia mo na matinadohon kami sa kudal shopping mangidohon tinggan mahamog sujudanong sa tahi sa uluhan alana orang lain itu mana tinggal orang na boron nung namin ito pagtuhan asa tinggal kamu panulang muna tulay namin kahit chino jol mana mabelu boleh ito mabelu arong do pedongan naudi ane bolong kamaro soalnya sedikit rasa anu jadi di pedongannya pas itu lah baru yang itu ikaw rasa dia lagi mangiro tu kamu ngaji tadi bolo ama mabelu usamu lain namyo juga mo dere sama gitu jadi soalnya mak amin harus malah kesulit dan ditutup kon soalnya katai di datornya dia raja soalnya seteruha jadi soalnya pas tuh kamu pergi lengon nami manang kela nami boto nami dopo gudang na ulus kasatong nami bima do gimana tak kasih katai yang lagi baik di nama tinuduh masyarakat, dia naik masyarakat, di bawah punah masyarakat, baru tu nama tinuduh masyarakat, baru lalu naik, merasa, aku memang aturan nama ketentuan. Grabe tu lah, ala si borong-borong tu kami naro, aku tu orang berai si borong-borong ini, ay memang apa tu sih?
Jadi untuk tiba-tiba sesuai makanan negari makanan dulu solo. Wah, jadi si kongkal mau solo mon baru saat dua mon no. Orang tengok pun ni, ayo dong aku beli pun dua muka. Kada burci itu lah. Jadi seseorang tadi hapun lain nami kan. Gabe raja nami. Terlumui mali hina nami. Ima tutu. To di angini hina nami. Angina malakahan nabi. Ima tutu. Morotuk terubani orang Tuhan, Tuhan nami di tempat kami. Nang risma murah kota sendiri. Gabe raja nami. Tapi Tuntutan puji pada Tuhan ada. Gokastiro ada wow di golukon, di golukon, di golukon. Gokastiro ada wow di golukon, gokastiro hakon. Mau lihat gokastiro mari golok di Tuhan dia. Mau lihat gokastiro mari
songon nang pagkatami songon ulo sito rabu sanggi matu jono tutro maka pinopar ni nabor nanya nang pajelonon songon si tua-tua nabor nami cuma bisa pulpi itu menang jual sebeladu akah ada pasun napi nasada kami ulah-ulah nak kapung ulah tungan jamu untungan nalote diurun na tuhun ada kepasu-pasu unang mamuba unang bulmose dia mu akan nopar nabor nami saat solu saat waktu 3 ras nung nasahat dari naon dari genon email persorbaton ni nabornanya saya sama itu bang itu tukar rasan masa time aku karena udah nabi nomor tidur dohor siahan nanti betul anu pesa di mang tua mata nomor tua de bata biasalah disiala asidon dengan bahasana tong-tong nama arep pakal gulutta lumo bima nama ngalian air natir dari rasa dari odin nama gulauna dan sarba turi na puro nang sapadulu parasoloni sokoni mah hopar di gokod dojo jumuna dihamo amang guru nami marga sinurat maditihun sarba tuani na guru namion adong kuna kedeng dibuat naka day nang namora buri ima parboy pirsikat ni may namar lutu mau lupa itong orang dia ka bobot manang borat na dan nama kulit kami raja namang guru marapong kau parkil lekon namin bersama tua-tua katik-kitik kinamang udon bermusuh tu pas ini patupon namin ima namang gandailas ni roha muna asa doon namin sa patuan nila tua-tua titip na tinopa hoting ulas ni rumah tua-tua susari padang parwepir na bulan niya kaday ng namura-muri tangyang namin ito tutuhata nila tuwata manita gudang pasu-pasun asa pirma poki bahul-bahul mapasalongan Piri motor kita saluhun na marhula-hula berburu lucu-lucu manang aka pangomoa di namang gohoy diadat ni pardaging oni erong kehuwak kami hintian di pasu-pasu ima ulus nagajang sitor rampu obar di konsep hasada nurhata natwarin namang rapat dalam arti raja kita sepakati mai 5 lembar gabi raja nami iya pardalena songono mamang buru obar di buah-buah nilai namin na sugot naruto hami sila ima huyutok kami konsep na pinasa nilai namin sada may tulay namin ima na mangalap iboto namin manang buru namin ima tutup dua ma anak ni na buru na umsar matuon ganut manasida sada ma parsakoma tu pahopul opat na palimahon ala dong nakinig Panginoon khusus sa Panginoon nila naman adong do dibunin na anak na ibabere nami sa manusia di pala ibebere mo lo kami dia ba kapala di Pangido ido kay sorpido lang na ibuak ko ape ido baba to lang betul ma ato Mauliate maina di sude pambai nami anggiat ma mar perbuei